Anisha an léna tá an Tyrone Seanos McDara ó Canéla, a Vicdara fád go dtí an chlár? Oh, Javesh Carmela Modern. Okay, níos am an gwibnín tú é Victor ach bhfuil mé látig ócád ag féile imram níos móna d'irfinn deplín ó hin, de bhargur bé seo an céadúir dom aglah radio dhéanamh leat, bhí leat ar dúsa insin dar lucht éisteachta maile a clia, maidir le do chúla solar le rion muid fin tionscail ceol atá ar buna goft fi láir? Cínte darn. Se as inisir an Eleanorin me, agus is óran I mé, bí mar óran I Seanos, agus bí mar óran I Merle Fishin, agus óran tradition ta, agus ta album well, ta se couple blianochin o jishme the Love Token of time ta, agus ta óran an Eige, agus Merle, agus oh, sure. Well, for my inner galordine, chimpling down Marialis. So, rodin fashion. Achta, I guess we may play la course the gailge fashion. Gaan gailge gaan keen. So the gail toch the gaharage. Ach, fodden na cheerings fodden down. I guess so she I guess this lad job my hand. So, alright. Mask on ma. Okay, cool. Dúirt tú an sin bíonn tú ag dhéirí an gcuilge a cóg chun céin, bhfuil tú sa bhhaithachtaí agus a timpeall tír, bhfuil tú ag caint faoin ceol seannos nó níos Onion, well, leis geol agus leis na hór an cínte, ach tá has ma hénigs ma bhean just of tanam na Chango Wenne, no Merle Gaelic Green Tongue, agus rud a bhíán na for much posture fodden down nach wel bancher berke ble gailge no le Aiden chun an thor an bein nach marige gasse so duurt let sponge go muintje na heden go seem ag dine in Arjanga agus mar sin gemach gurcheck mag see men heen eentje cool. I guess yeah. Ja, tá sé simime dom tescom mar dúirtú freisin ghfuil tú le cáníar ina séir sas ina séir hiú. Bhís ar il an áran ó amháin blianta fadó hen agus bhí sé lán do thorasóirí. Tá sí cloiste gom ghfuil ina séir agus ina sman láidir a héamh na Gaeilge agus dúirt cúpla duine lom thar na blianta gur bí an gá ile hián seo na ceantar Gaeltachta is láidir a héamh na Gaeilge sa tír well chuna bhasan tú faoi seo a Victor? Beidir suascadí beidir Jim Leanoch an bhí sé sin fiar agus tá sam mo gan na mar freisin tá cantar litir mór agus litir mullen capi bheith láidir ach tá sam minister agus in ismeán farir tá béir le teachtasteach go láidir an Chinish na gasúr plusin miad a caint béir le lobhain atrabhain rud atá bránach agus tá mé cappa gur muintir na háte beidir nach chicken sé agus chicken golórdín an teach tá golórdín an nach chicken an luach a bhainnis le Gaeilge agus an rud atá acab agus tá mé cappa daine ó an taobh mó Blacklian ó Fibicin cún an éirin má hagann siad isteach go na hiileán gur cheach op iireachtaí an Gaeilge rális na daine tá sé ionintach go Gaeilge mar tá mé cappa nach chicken muintir na háte an saibhris atá acab so gomininic le rud tugann se duine an taobh mó go jicketú an rud atá at sinna bhí muid leis an tionscan go bhfuir daine an taobh mó an tír le síimechar san Gaeilge mar sin tá mar chéile taobh stigan tír freisin leis na Gaeltachtaí mar bhín daine gail ag an Gaeltacht go jigann siad gur Gaeltacht atá an agus go na Gaeilge beo agus go bíon Gaeltacht tubar na Gaeilge os dat le 1000 blian le 2000 blian go nasc le go siar na méte blian leis an teanga nachhfuil briste fós agus so sin an rud so cé go bhfuil Gaeilge anmha ag go leor daoine fós an seo má chluisin tú ag scail nó ag meánscail agus bfach olcarghine gúil me rá ach ní léon bhealach eile ach í labhairt agus níl na daine í labhairt le na gcuid páistí cé bhfuil Gaeilge go péin ní chuileann atá go leor daine agus bíonn Gaeilge am múna sa scail
ach níl mar nus a bhí am hain agus gotí mar dúis me sílim Jimleanachan hála se an oban hála se ní fikir hom nar hála se de réidir chéile de hála se haar chopla blian go binne hála agus sinna Harlins go minic le nósanú ach le rud an us teanga sílim agus ma kainspuis ach sílim níos ará dhearnach áú tá me cepa mar bhí an réige bhí si bag nach imíon in séir ó beidir 7 blianachan ó 8 blianachan I réchi ach marall na cuasaí gaige tíoch chun Milein agus an Johntas chun gail go labhairt sinna hábhail nach réige na séir a réchi mar sin bheith si imi fado ach so beidir go dástaí an rud a cinint radach ach mar sin I ríist chun na réige hábhail Tá is a gom timppla na tíre go nach dogan a lán gweil goirí luach ar an teanga, you know. Okay, cé go bhfuil gweil go acu, like... Agus ní mé git bra, ní mé géir hédóchasach ach tá se an seo agus cluisiime agus bím hain édóchasach an breanhair agus níle sam bí me gona chur ceistem hain cid cheart John faoin nó cid cheart a bheith dearafach agus bré go inseach agus rá ó nó tá go ige choláin seo ach ní hinní níirne ag ní bhénig inseach an níirne so sinné Tá som ghfuil tú ag sásta chun an níirne insin sa táige an óhearnach a hill méid sin fao na hián sin bhí sé timp deplín ó hen freisin so féidir go bhfuil ach tá sé cloiste gom i dúir scáil agus le héad gohfuil a gweilge timp na gweilteachtaí i drobláid, you know. Tá. Okay, is féidir óigen eile is féidir in aglah rádió eile dhéanamh faoi. Cínte. Okay, bugad méid ráig an féidir a rálum Victor cadé an tionscail seo an Peggy is Padder project agus fin gúra atá leis? Sure, well, couple of blianachan bhí me hain bhí me deach brean ar TG Care agus bhí chláir faoi na gréalaseachí na dreabhrachaí as Connemara vín sa Canna Shannas, well, tá go leor go bimínis ar líana féin na bannach déileb ach bhí séire bhí si canna óran agus bhí ma bhean bhí si siúmra I cín agus is as an bolin ma bhean níos an tíir se chuirbí agus bhil a tuisín se couple blianach níor chola si Canna órannacht mar se hána so hain si steach sa siúmras ní si cé sin as dúirt mi sé sin sé regéalas ben as Connemara si har cína golín dúirtí while catu óran ráile sin ama cinch as dúirt mi sin cearcoló so fast forward mar just a couple of blian agus forma níor aine mar sé bhí aine mar óran ó bhí me má fáiste ach níor aine fersan mar sa forma a hifir ó chunne bhí aine mar agus chun mar gléich agus dúirtí mar si asásta óran a chasan énachlum agus seo solar ar kaintse beir COVID in éideag so bhí se seo planet sin san cid dhéanach muid ach bhí mu le chailisteach stúdio agus rud cin tíana san sin bhfuil COVID is mu níos cid dhéanach muid mar san cid dhéanach muid ach sin smaoine me go mbíon golódaine dena ceolaigh baile was it river is rudi mar sin so dus me so for my microphone om heen as jade le séire hallisteach ag studio an eile agus vi ceoltóirí aine mar ceoltóirí muogus an eile so dus me mar se tásta páirteach lecha agus vi iniltar formim le lia Kieran Byrne agus dus der fad go mar se tásta an tóir an chasa so ran muid picking is Padder mar is fear agus ben a víns is chora atá idir fear agus ben agus sinnach ran mu an tóir an sin so níle buchas le Parker Bryn sinna chasa guitar agus Cormac Dunn onrúpa de stunning na drummi agus chumis le chéile go jazz an sinna agus Shelta gairig meile so maiall o se an sin an kangel an nasc le cuman Alzheimer na héidir sin is kinda smaoine mu sin in na iad dúirt muid maiall go rud specialta is kangel idir Connemara agus Eleanorne tá an agus mar bhí kangel sís na níl blian idir dáte gúna agus dúirt muid go rud specialta freisin maiall gur
glún ní an lún céanamid so bhí se just nascaid ar há lún agus an sin dúirt muid bhí Dráirchaí agus golóir antinnaí rudin mar sin na séire tíad na blianta bhí an gálas in Orb. So dúirt muid bheith go jazz a dhéanana go charannach de cin so dúirt muid gunne noch muid go kommunál sem na héine. So chulle fin chulle sent on orange change ag kommunál sem na héden. So agus is féidir hol go peginispader.com. No, is féidir a cheannach der iTunes, agus Amazon, is na háitchéisisin agus tein chulle sent go kommunál sem na héden. Okay, daar nou is eigenlijk aan het taalwakte e komen als zijn agus zindag wat e weg chumsu arger son I wish you a testigum gur 5 on a war Alzheimer's agus gwil sé torhe go mé sé gari nís mó mar aibs na blin tá Macron I wish you sásta leis an mé takeíocht atá feite gif Oh, tá. Well, go dtí seo is a gantar seo chun na Gaillimh is mó a bhí muid díú ach le dearnas was bíon rud eile bun agam go páistí orgam mar sin ní bhíon sin am le bheith den na peblicht is rudí so le dearnas chum scéal a tain agus tá muid ggéir díú beidir níos mó ar chudeile go gan tír inis le níos mó áde háirteir mar tan takecht sa gantar seo gona na Gaillimh haar céan agus so mar sin tá fear bhuich ní tain I dearn an scéalscape hus sa bríomhchair. Agus fortú sibh takeíocht ó armhéire Marty Walsh ná bhór. Fuair sé chum teachtareacht amach ige Siad solar version nis postmorige le Joe Biden nis kunstoir Lochtaibre tas atain Labour Department an agus so mail bas Connemara agus a bhar tá bhar bil goni agus so dus much bit sé jazz go gur teachtarcht tugan so sé blas sé teachtarcht an jazz in chin agus Marty Walsh tá más go landíine timppel chun déna Gaillimh sa gratach nach tá je golóir gramáin stickers is na carni so funny Marty Walsh. Okay. Contracted draw year and Oglev a Victor Louis to a short captain Hannah Fain och Conusker Fager Leonard looked at Modia Clee on town at Cluster August Canuck August Fager at the Rollum on Lane Flan Elgive Modulus and John Schools the mean Tom Macron. Tá mar nar chumid machchan single bhí go leor daoine rá tá sé sin iontach ach cén fánach muid becuir album omlan amach mar henne sé loban faoi gur muid casa le chéile so tá muid cínte gur album omlaníon le bit genóir an nuair cínte mar sin chu le chéile agus agus go choilena tam le clia tíach si bei Sarah I héin Bei she in the special to the cobblestone and chin an seachtú lá go bhí na sauna. So mata she begira ekel bill beich canna seanús gon sco. Is she born in channel she na agus bei she banan hallig in cobblestone and chin an seachtú lá.